Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 1 tarík Jun 2024, cónibaror hóbor. ART News. Hóboror surki. Bangladec Rohingya kemot Rohingya ókkolor zindigi behétor óibar monsuba duwá intizam gorér Bangladeci. Meyu faáror dhálat Rohingya mora lac ókkol bicí lotfaiyé hoiyé Butidong ziyólhánattí azad ói aiccé dé ítara. Mongdot raitor 9 baze górottí baáre neelile bonduk mari mari félaibou hoiyé militariye. Bangladecor Interior Minister doura goijjé Rohingya kemot. Hóboror tofsil. Bangladec Cox's Bazaror elakat táke dé Rohingya ókkol edde gerami ókkolor insani zindigi behétor banaibálla American dollar 700 miliyonor monsuba duwá Bangladec hókumote pakka goijjé. Bangladecor raijjo wozir Cek Hasinaye rehbari gorédde decót tijaroti kaunsilor cura komitir boirókot ei monsuba duwáre pakka goijjé dé buli afot bolar intizami edde basaibar wozarattí Muhammad Hasan Sarware hoiyé. Ziyán Rohingya ókkololla edde gerami ókkololla Bangladec hókumote duniyar bengottí foóillabar thiañ udár loiyé dé buli yó hoiyé. Monsuba ei duwát duniyar bengottí loiyé dé udár modot baade yó Bangladecor hókumotor thiañ yó camil tákibou buli hoiyé. Rohingya ókkolor zindigi behétor banaibar monsubat modoti thiañ ókkol estemal gorí gerami ókkololla udári thiañ estemal goríbou. Ei monsuba duwáre ei macottí 2028 Jun mac fán 4 bosóror bútore amolot anibou buli hoiyé. Monsubat rasta bandá, 8 megawatt solar power electric karhána laga, fanir lain edde tattir nizam barái don, mousomor afotolla mozbut kuthá ókkol bandon, kuduroti maholor háni edde nuksan tadarot gorá ókkol camil tákibou buli hoiyé. Monsuba iín amolot anonor zoriya Rohingya edde gerami ókkolor maze sintar halot ókkol, Rohingyar kemor bútore ódde boóut dilla mamela ókkolottí basi faribou buli Bangladesh Enterprise Institute-or rehbar Humayun Kabire hoiyé. Duniyar bengor modot iín Rohingya ókkole ek hód foijjonto aram faibou buli Arakan Rohingya Society for Peace and Human Rights, ARSPH-or rehbar Muhammad Zubaire hoiyé. Yián óilde RFA Media Report. Mei macor 15 tarikor din Butidong ziyólhánattí militari kaunsile hoódi 384 zon eri diyé, ere Mongdor manúic háñt zon camil asé. Ítarare ei torfótti list gorí ítarar fara ókkolot hífazotir sáte foóñsai dibou hoi ítarar foribar ókkolottí 3 lak thiañr dóre thiañ tuillé buli hoiyé. Lekin hodún manúic aijjó farat wafes no foóñse, ítara horé foóñiccé, horé asé yián hoi no fare buli ziyólottí hálas óiye dé ítarar foribaror membar ekzone midiyare hoiyé. Manúic íinoré Mei macor 15 tarikor din militari kaunsile seza maf di eri diyé dé. Ehón AA-ye basai niyalai loiyé dé endilla ói giyé goi né hoi ekzone sual goijjé. AA-ye thiañ foicá modot gorédde hoi foto ókkol tuillé, moidanor hóbor sailé arek dilla. Eri diyé dé hoódi ókkolore AA-ye tuwai dóri ekzonor fisé 3 lak thiañr dóre tuillé, hodún manúic aijjó górot no foóñse buli Butidongottí ekzone hoiyé buli midiyat leikké. Butidong ziyólhánattí hálas ói háñrallaine Meyu faáror dhála farai Mongdot foóñiccé dé Rohingya hodunor bútottí ekzonor hotá mozin, ítara dhála farát deére Rohingyar mora lac ókkol bicí lotfaiyé ar bicí bañc ókkol urer, zere Rohingya miyala ókkolor mora lacor talo deikké buli hoiyé. Ziín Mei macor 17 tarikor din raitta AA-ye Butidongot oin dórai diyé dé íntí jan basaibálla Butidongottí Mongdor Hawar bilot zaibar kucicot rastat mara háiye dé ói fare buli hoiyé. Yián óilde Mongdo Daily Newsor report. Mongdot Me macór 31 tarík geilla háillattú cúru gorí raitor 9 bazer baade baáre neile de ítarare mari félaibo hoói militariye domki di raikké. Endilla mari félaibo de yián Mongdor maincóre fara ar mohollar zimmadar ókkolor duara hóbor zanaiyé buli Mongdor maincé hoiyé. Geilla háilla duijja mohollar zimmadar ókkole maincóre zanai diyé, raitor 9 baze baáre neile de ze óibo óuk mari félaibo de yián militariye maincóre zanai dibálla hoiyé buli mohollar zimmadar ókkole hoiyé. Ehón Mongdor Wimla mohollar Biddakána, Darwar Biddakána de Tadna Bingme ókkolot militariye gáñthi mari Mongdor maincóre fura din fura rait nozor rakér buli yó hoiyé. Ar bicí zagat gáñth mari rastat aá-za solafira goré de ítara, saár duanot boiyé de ítarare suke suke sai nozor rakér ar dóitto mone hoó de ítarare dóri nizargói buli yó hoiyé. Mongdo cóoror uore címa sóin fulis ókkolore zaga diyé de zaga íinottí címa sóin ókkolore niyalai di militari takot borat noiya ainné de Bolton 22 edde 33-or militari ókkole zaga dóri gáñth maijjé buli hoiyé. Yián óilde Nirinjara Media Report. Bangladec Koksbazaror bútore asé de Rohingya kemp ókkol dec bidec adumabazi goróiya ókkolor adda óibar alamot hodún dahá zar buli geilla háilla cukkurbare Rohingya kemp ókkolor dora goijjé de Bangladecor Interior Minister Asaduzzaman Khane hoiyé de yián BD News ottí zahir goijjé. Dec bidecor adumabazi goróiya ókkolor adda ei zagat feida gorí fare, hátiyar ókkol gorí fare, bout dilla ere ói fare ar endilla óibar alamot ó dahá zar buli hoiyé. Wozire geilla háilla 11 bazettí 12:30 baze fán Ukiyar kempor fulisor ofisot zai zimma asé de ítarar loi mulakat goijjé ar halotor uore midiya ókkolore buzaiyé. Rohingya ókkolore Bormat wafes de farai no faille Bangladecot ocánti ókkol ói ai faribó buli yó Interior Ministere hoiyé. Rohingya ókkolore decot wafes de farai dibálla bout razi rabbot ókkolot dostokot goillé yó Bormar halotor zoriya tiyai giyé goi. Bangladecot Rohingya abadi bori aiyé de yiánor babote sinta gorá ókkol ói aibó de íinor perecan asé buli yó hoiyé. Bormat larái gorédde hodún manúic Bangladecor Rohingya kempot lot faza beggúnottú bera dhor óiye de Bangladece nicár dabai niyalai no faille yó Bormattí nicár dabai ókkol goledde deri ór buli hoiyé. Kempor manúic ókkol nicár dabai loi taaluk asé ítarare dóribálla kucíc gorér, fúañti fúañti hátiyar dóri manúic maredde íinot cámil asé de ítarare yó tuaibar kucíc ókkol gorér buli hoiyé. Yián óilde BD News 24 report.